terme. Akalalamika mu kusema hivi. Oh Dieu. Oh Mungu. S'il existe un Dieu. Kama kuko Mungu mmoja. Hey, pitié de mon âme. Usikilie nafsi yangu. Oh mon frère. Hapana ndugu yangu. Il y aura un temps. Utafika wakati. Où vous aurez vraiment besoin de Dieu. Enye utakula lazima na Mungu. Tu peux hausser les épaules. Unaweza kupandisha mabeka. Parce qu'il y a certaines personnes. Juku kwa batu bengine. Qui hausse les épaules devant Dieu. Beko na pandisha mabeka mbele ya Mungu. Devant la parole de Dieu. Mbele ya neno la Mungu. Des fois devant son pasteur. Mbele ya mchungaji wake. Disons donc. Tuseme. Dieu. Mungu. Le créateur céleste de la terre. Mumbaji wa mbingu na dunia. Celui qui a créé le diamant de la Miba. Mwenye aliumba jama ya kumiba. Qui a rempli de minéraux le sol Katangé. Mwenye anajaza Lubumbashi na Mikuba. Qu'est-ce qu'il peut venir chercher demander chez toi? Atakia kutafuta kwako nini? Dieu manquera du feu pour venir chercher chez toi. Mungu atakia kutafuta moto kwako. Amen. Amen. Vous trouverez certaines personnes tellement orgueilleuses. Utakuta batu mengine na kiburi. Qu'est-ce que Dieu peut venir chercher chez toi? Mungu atakutafuta kwako nini? Parce que tu as eu de petits moyens. Il faut qu'on étale certaines personnes par terre et que vous marchiez par dessus. Niju unapata kitu quand tu kubianza inabidi uanze kutembea bantu yulu. Ma sœur, qu'est-ce que Dieu viendra chercher chez toi? Ndugu, wewe mbele ujangalie, Mungu atatafuta nini kwako? Il aura faim. Atakuwa na njala. Il viendra chercher à manger chez toi. Atakaa kutafuta chakula kwako. Il s'est égrillé. Akalalamika. Vous savez? Mnachuo. Vous avez de l'argent? Wewe uko na makuta. Vous avez de l'argent? Uko na makuta. Mais le pasteur lui a la machine qui fait de l'argent. Lakini pasteur yeye njoo iko na imprimante iko na imprimer makuta. On peut seulement prendre un petit garçon là-bas, l'amener ici. Eh? On commence à faire pour lui. On commence à faire pour lui. Il te remplace? On va ça va tumtu kidogo tu hapa hivi. Banaza kumtoshia paka yeye makuta, bado namtoshia, bali anaambia fashi yako. Je vous dis la vérité. Niko naambia ukweli. Quand il y a de l'argent. Wakati kuna makuta. Paul dit. Paulo anasema. Nous paraissons comme ingiye. Tuko naonekana saba maskini. Mais rempli de joie. Lakini tunajazwa na furaha. Bien que nous soyons pauvres. Hata kama tuko ba maskini. Nous enrichissons les autres. Lakini tuko natajirisha bengine. Oui, c'est la vérité mes frères. Amen. Je peux être là marchant à pied. Ni quoi parlez-vous quand nous attendons la mikou? Mais vous disant vous que acheter le véhicule au nom de Jésus. Lakini nakwambia uza motoka katika jale suna uza. Je vous dis la vérité. Nasema ukweli. Moi je marche à pied. Ni on attend la mikou. Regarde seulement un frère. Naona tu ndugu. Achète le véhicule au nom de Jésus. Uza motoka katika jale. Ana uza motoka. Bien que nous soyons pauvres. Hata kama tuko ba maskini. Mais nous enrichissons les autres. Lakini tuko na tajirisha bengine. Quand tu hausses les épaules. Wakati unapandisha mabeka. On va enrichir celui-là non? Tajirisha ule mwenye kwa mtiifu. Amen. Amen. Il y aura un temps. Utafika wakati. Vous aurez vraiment besoin de lui. Enye utakona lazima na Mungu. Cet homme là, qu'est-ce qu'il a fait? Ule alfani. Il a averti ses enfants de ne pas suivre les sentiers qu'il avait suivis. Akaanza kuambia watoto yake, mushifate njia mimi baba yenu nilifuata. Mais de suivre la voie que leur mère avait suivi. Lakini bafate njia enye mama yabo alifuata. Amen. Amen. Fwe mama maji. Dua sema. Vous y penserez à un moment ou à un autre. Utafika paka mukuwaza vile mwakati moja au ingine. Dans la vie ici bas. Mumaisha pa dunia. Vous penserez pour Dieu. Utamukumbuka Mungu. Dans un moment. Mwakati moja. Ou dans un autre. Au mwingine. Si tu peux refuser de penser ce soir. Kama nakatala kumwazia Mungu wakati. C'est parce que c'est dans cette facette. Ni juu iko mwai uso. Même dans cette autre facette. Lakini katika uso ingine. Tu penseras toujours de lui. Utamukumbuka paka Mungu. Acclamons pour sa gloire. Tushangilie jao tukufu yake. Je termine déjà. Naanza kumaliza. Ajisiter juste. Faut pas me dire. Il y a quelques années, kuko mawaka miamiaka shakupita. Je parlais à un juge de notre ville. Suivez bien. Nilikuwa nasumbuka na muamuzi mmoja wa enchi yetu. C'était un bon ami à moi. Alikuwa rafiki yangu ule muamuzi. Il fréquente mon église de temps à autre. Anakuja kanisa ngumu wakati akwachana. J'étais là pour le voir au sujet d'un jeune homme qui avait volé une voiture. Nilienda kumuona pale juu ya mambo kijana mmoja aliiba motoka. La mère de ce jeune homme était restée couchée sur les marches de chez moi. Pratiquement toute la nuit. Na mama ule mtoto alilala pa mulango yangu busiku bote. Ele landme matin ele maji. Na kesho busubu akanyambia. Frère Branham. Ndugu Branham. Ateleji. Akasema. Le juge vous écoutera. Muamuzi atakushikia. Eleji. Akasema. Implorez la miséricorde pour mon fils. Uombe rehema juu ya mtoto yangu. Son fils avait volé la voiture d'autre. Mtoto yake aliiba motoka. Il a été arrêté.
abaka mubamba. Sa maman savait que frère venait me coopérer avec les juges. Maman qui l'a montré, c'est mais où le mouamou s'est négatif qui a nous prenant. Elle savait que si frère venait aller plaider pour son enfant, les juges n'allaient pas mettre son enfant dans la prison, plutôt il allait le libérer. Maman dougou parle mangena mustera qui prend son fungula. C'est ainsi que cette femme était dormir à l'heure de forme toute la nuit. Nanjo vire le manamou qui a gagné la colère dougou prenant. Attendant que forme se réveille. Ego na chunga dougou prenant à la mouche. Et elle lui a dit. Na kamambia. Si vous allez implorer la miséricorde pour vous. Ukienda tu vous gombe à bouluma comme vous êtes dans le mouam. Vous écoutez. Eh bien, plaider pour ce garçon-là, c'était la moindre des choses que je pouvais faire. Parce qu'on traitait bien avec les juges. Et le lendemain matin, je suis allé au bureau. J'ai frappé à la porte. Et elle m'a ouvert la porte. Il a dit, les juges, j'ai t'occupé. J'ai dit, d'accord. Sawa. Dites au juge que j'aimerais le voir. Umwambia sema ni mimi napenda kumuona. Pour quelques minutes. Mwadake kidogo. Fomwe ji? Donc asema? Le juge a entendu la voix de Fwe Branham. Ule mwamuzi akasikia sauti ndugu Branham. Il a dit entrez Fwe Branham. Akasema ingia ndugu Branham. Et il a demandé. Akauliza. Que puis-je faire pour vous? Unapenda nikufanizie nini? Mais le juge avait vraiment posé une question difficile hein. Na mwamuzi akauliza ulize ya nguvu. Poser une question pareille. On a lu la ville. Non, vraiment, ça c'est très difficile. Il est congo, vous cabissez. Un homme de la terre. Monte à Padouni. Une question que puis-je faire pour vous? L'homme peut avoir tout dans sa maison. Monte à quoi n'a bien été mon yumba yake. Mais riche. Mutachi. Mais il peut manquer le cuit. La qui n'a pas sa shindan. Il peut manquer le cuit. N'a pas sa shindan. Il n'y a qu'une seule personne. Kuko paka mutu moja. Qui possède toutes choses. Mwenye kona bintu biote. C'est Dieu. Ni Mungu. Alléluia. Amen. C'est lui qui peut poser cette question. Moi, rien Dieu n'a pas sa couleur. Quand même les juges ont posé à Fwe Branham. Na, à Kamuti Ndugu Branham. Que puis-je faire pour vous? Ni kufanizia nini? Je lui ai rencontré l'histoire. Ni kamwa disi adis. Il y a un jeune homme qui a volé la voiture. Akasema liba moto. Sa mère ni pleurer chez moi. Mama yake akulia kwangu. Elle m'a demandé de pleurer pour lui. Anasema ni muombe. Les juges ont dit à Fwe Branham. Na ule mwamuzi amea Ndugu Branham. Frère Branham. Ndugu Branham. Ce jeune homme n'est pas à son premier coup. Ule mtoto aina malaki ya kwanza. Ce n'est pas sa première fois de voler. Aina malaki ya kwanza naiba. C'est pratiquement le cinquième pour lui. Ni mara ya tano yuko naiba. Quand je l'ai arrêté ici. Wakati na mbamba hapa. C'est la cinquième fois qu'il est jugé dans mon bureau ici. Ni mara ya tano nyiba na bana muhukumu mwa hiyo ofisi. Fema ji oji. Na ndugu anaambia. Et j'ai dit. Na nikasema. Mais j'ai. Lakini wamzi. Le jeune homme m'a dit que si vous lui accordez une chance de plus, na ule kijana akasema ukimupatia tu bahati mara nyingine. Il fréquentera l'église. Ataanza kuingia mkanisa. Et il viendra à l'école du dimanche. Na ataanza kufuata mafundisho. Et il fera rapport chaque dimanche. Na ataanza kuleta ripoti kila siku ya Mungu. Amen. Amen. Ce jeune homme a déjà volé. Ça, c'est la cinquième fois. Mais il m'a dit que pour cette fois-ci, si seulement vous le laissez, il va commencer à venir à l'église. Il commence à faire les rapports de le dimanche dans l'église. Amen. Amen. Asseyez-vous bien maintenant. Écoutez ce que le juge a dit à faire. Le juge a dit, frère Branham, chaque homme que j'aurai à condamner à une peine de servitude pénale, ou toi, moi, ne t'a moukoumou, tu as tu m'équipe pour la guérison. Un prédicateur avant de sortir. Anakuaka paka moubiri kabla kutoka. Amen. Amen. Chaque personne que j'arrête ici, qui la moutou mouyen à bambaka, que j'essaie seulement de dire que 5 ans de prison, et vous savez, ta femme, ma katana mougres, si seulement tu me libères, je vais prendre la Bible, je vais commencer à prêcher. Tant à courir, alléluia, amen, amen. On se souvient de lui seulement au moment des malheurs. Beko na mukumbuka Mungu paka wakati magumu. Quand tout va bien. Wakati mama na sa. Là on les jette. Pale bana mutupu. Oh là là. Oh là là. C'est ce qui se passe. Dieu qui l'a dit. Comme dit. Tu vois ça. Nous cherchons à faire toutes sortes de promesses à Dieu quand nous sommes en détresse. Tunamulakaka Mungu bintu ya mingi wakati ku magumu. Vous pouvez lui promettre même ce que vous ne pouvez pas rêver faire. Utamulaka Mungu aseme nitakuzi avion. Tu vois que mon passé n'a pas telle chose. Ana kitu fulani. C'est seulement tu fais. Kama tu. Toi me diverra. Wewe moyotone. D'ailleurs. Hapa. Les instruments que j'ai t'acheterai. Il est ma instrument taka kule kumbele kule. C'est moi même qui commencerai à ouvrir les portes de l'église. Mimi moi nitaanza kufungula milango ya kanisa.
personne ne torsionnera. Hakuna mtu mwingine atakolopa mpaka mimi. On peut faire toutes sortes de promesses. Utalaka bintu musululu. Seigneur. Ni mzuri. Si seulement tu me donnes le mariage. Mungu kwa ukinipa tu ndoa. Si seulement tu me forces cette honte. Kama tu unanitosha hii haya. Si seulement tu me forces les larmes. Kama tu unanizima machozi. Elle arrive là-bas. Anafika kule. Elle commence à préparer. Anaanza kuipika. Elle partage. Anakabula. Sans personne qui lui fait, qui lui demande quoi ni quoi. Bila mtu kumulomba kitu. Elle commence à chanter. Anaanza kuimba. Le Dieu d'amour, le Dieu d'amour. Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Elle oublie même qu'il y a une église à aller adorer. Na ana sababu ya kusema kuko kanisa kwenda kwa Mungu. Ndio anasema. Mais une fois dégagé de la détresse. Lakini wakati tu magumu naisha. Tu oublies alors tout ça. Tuko na sababu yote. Vous savez, c'est le premier qui a promis. C'est toi que j'ai dit, non? Quand j'ai dit la vôtre, qu'elle a fait pas. Parce que c'est arrivé. C'était pareil avec Israël. Lorsqu'il était en détresse, lorsqu'il s'éloignait de Dieu, et chaque fois, que quelqu'un s'éloigne de Dieu. Que ça soit une nation. Ipate kwa taifa. Un peuple. Ao taifa ya bado. Une église. Ao kanisa. Bwana sema. Les troubles sont en route. Mangumu iko mubalabala iko nakuya. Mes frères. Ndugu zangu. Les sentences contre les mauvaises œuvres ne viennent pas promptement. Ne viennent pas rapidement. Les peines contre des mauvaises œuvres que vous faites ne viennent pas trop rapidement. Mateso yenye tatokea ku matendo yako mabaya haikuyaki tu kwa haraka pana. Tu peux aller à Jilolu. Maintenant n'importe quel genre de vie, disant que personne ne me voit. Unaweza enda ku Jilolu, unaenda kule unaoa bibi wengine kule unasema hakuna mtu ananiua. Et tu fais tu vois toujours que ça marche. Na unaona tu mambo yako yanaenda kumbele. Tu dis que mais tout marche. Unasema bibi tunaenda kumbele. J'ai quand même péché. Na niko na faa zani. La grâce est encore avec moi. Ningaliki paka na matuta. Ndugu. Ne vous trompez pas. Usijilande. Ndugu bwana sema troubles sont en route. Magumu iko mubalabale iko nakuya. C'est en train de venir. Iko nakuya. Bwana maji. Après avoir abandonné Dieu, kisha wakumwacha Mungu pour un temps, Dieu wakati mmoja, et avoir connu la détresse, na kupata magumu, il criait toujours à Dieu. Bali kwa pana malalamikia Mungu, immolait des sacrifices, banaua makondo, et honorait effectivement Dieu. Bali kwa naheshimia kabisa Mungu, au point que Dieu venait le secourir. Mtu wangu ndiye Mungu alikuwa akisaidia. Et puis, kisha il l'oublia encore, bana msahabu tena Mungu. Bana maji, pana sema, cela révèle simplement des êtres humains. Njo vile binadamu anafanyaka. On dirait de faire ça. Ben, jo vile banafanyaka. On dirait qu'il prenne plaisir à venir auprès du Seigneur. Iko saba na furahiaka tu kuya kumbele bwana. C'est très vite oublié. Na kusabu tena kwa haraka. Eh bien. Na sasa. Nous avons assez vu la main de Dieu dans cette réunion ici. Tulisha kuona mukono ya Mungu sana mwa ibada. Alléluia. Amen. Vous avez vu la main de Dieu dans cette église. Musha kuona mukono ya Mungu mwa kanisa. Cette église a sauvé les vies des autres. Hii kanisa inaokoa maisha ya watu wengine. Toute cette église. Na hii kanisa. Certains pouvaient déjà mourir il y a longtemps. Watu wengine wapasha kufa zamani. Les gens dont on saluait pas. Watu wako na kulamukia. On a commencé à les saluer dans cette église. Leo wanaanza kulamukia hii kanisa. À cause de cette église. Hii hii kanisa. Si vous négligez de servir Dieu. Kama unasula kutumikia Mungu. Soutenir sa parole. Kusaidia kazi yake. Kusaidia kazi yake. Dieu se moquera de toi. Mungu atakuchekelea. Quand le Seigneur vous appelle ce soir. Wakati Mungu anakuteka na rimu. Soignez vos relations avec lui. Tutengeneze mahusiano pamoja naye. Wakati mambo yanaenda sawa. Pour ce soir. Juu ya leo. Que le Seigneur vous bénisse. Bwana amibariki. Dieu vous bénisse. Mungu amibariki. Que Dieu vous bénisse. Mungu amibariki. Ne m'oublie pas, ô tout sauveur. Thank you.
Merci pour ce soir. Merci pour ce prédicateur. Merci pour tout.
Jésus.